Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali lagi saya dari pihak tuan rumah mohon maaf ya atas kelewatan kelas ini kerana kita bertembung dengan program di masjid ya. Ini boleh kata kali kedua rasanya berturut-turut ya kelas akidah. Walau bagaimanapun telah bincang dengan tuan rumah Datuk Murad. Beliau akan bincang dengan pihak masjid ya supaya disesuaikan dengan program masjid dengan program kita di sini. Kalau masjid tidak dapat sesuaikan dengan program kita, Ustaz telah bersetuju untuk tukar pada hari lain. Contohnya pada hari Khamis malam ya. Jadi makna itu pun kita kena tahu lebih awal apa program yang berlaku di masjid nanti. InsyaAllah kita akan cuba selesaikan masalah ini bagi kelas-kelas yang akan datang. Ya. Okey, yang kedua ialah ada sebentar ni Ustaz tulis nombor telefon dia, handphone. Ini bertujuan supaya para jemaah dapat bertanya soalan dengan menggunakan SMS. Ya. Jadi nak menulis ni mungkin ada orang terbaca ke apa ke, susah ya. Jadi hantar melalui SMS kepada Ustaz sebelum kelas bermula. Dan perkenalkan diri bahawa sebelum kelas berakhir. Bukan kelas bermula, sebelum kelas berakhir ya. Dan perkenalkan bahawa yang bertanya itu adalah jemaah di sini. Ya, supaya Ustaz boleh jawab di dalam kelas ini, insyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ruqyah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillah amma ba'd. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla, berkat taufiknya kita dapat meneruskan juga majlis ilmu kita Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah Jilid 2. Walaupun agak sedikit terlambat, mudah-mudahan kesabaran kita mendapat ganjaran setimpal dari sisi Allah Azza wa Jalla. Kita dapat memahami khususnya kaum ibu yang ada tanggungjawab lain yang perlu pulang lebih awal. Itu sebabnya ada beberapa cadangan, nanti insya-Allah tidak akan terjadi hal-hal sebagaimana yang terjadi pada malam ini. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sebagai mukaddimah ringkas, menurut Sayyidina Ali karramallahu wajhah, ta'lim, mengajar ada dua motif. Kalau guru mengajar untuk diikuti, namanya ta'limud du'a. Tapi bila guru mengajar supaya dijauhi, namanya ta'limul inzar. Tolong ikuti, ta'limud du'a, ta'limul inzar. Bila guru mengajar atau ibu bapa mengajar anak-anaknya supaya anaknya ikuti, seperti jangan salatlah nak, bantulah orang-orang miskin, tutup auratlah nak, itu untuk diikuti. Tapi kadang-kadang ibu bapa juga memberitahu pada anak agar anak-anak jauhi. Jadi ringkasnya, buku Akidah 1, Rukun Iman yang 6, lengkap dengan dalil-dalilnya dari Quran dan Sunnah, itu termasuk ta'limud doa, iaitu guru mengajar untuk kita ikuti. Tapi buku 2 ini adalah mengandungi perkara-perkara yang boleh merosakkan akidah, seperti sihir, jampi, tabarruk, takdis dan lain-lain. Itu semua supaya kita jauhi. Jadi pembahasan kita 2 minggu yang lalu adalah tentang ruqyah. Ruqyah. Muka surat 21. Hadirin dan hadirat, setelah kita membahas bab sihir, hadirin dan hadirat, sihir wujud atau tidak? Wujud. Tetapi walau bagaimana kita tidak boleh meyakini sihir itu dapat memberi kesan.
seseorang jadi mati, seseorang jadi sakit, seseorang jadi menggelupur disebabkan atau karena sihir, tak boleh. Dengan kata lain, sihir tidak dapat memberi kesan kecuali dengan izin Allah, dengan kehendak Allah, iaitu kehendak yang disebut dengan iradah kauniyah qadariyah. Terakhir kita bahas sihir boleh ditangkis. Sihir boleh ditangkis yang dipanggil dengan an-nushrah. Tolong ulang, an-nushrah. Nushrah maknanya penangkis sihir. Menangkis sihir ada dua cara. Menangkis sihir dengan sihir haram hukumnya. Menangkis sihir dengan ruqyah dibolehkan. Ustaz ulang, menangkis sihir terbagi dua. Tolong ikuti, nushrah muharramah, nushrah jaizah. Nushrah muharramah iaitu nushrah atau menangkis sihir yang diharamkan, iaitu bila menangkis sihir dengan sihir pula. Adapun menangkis sihir dengan bacaan-bacaan ayat Quran, dengan bacaan-bacaan doa yang diajar oleh Nabi, itu namanya nushrah jaizah, menangkis sihir yang dibolehkan. Nah, hadirin dan hadirat sekalian, merawat seseorang yang kena sihir ada dua cara. Merawat sebelum kena sihir dan merawat sesudah kena sihir. Di antara dua cara menghalang daripada terkena sihir, mana yang lebih baik, sebelum kena sihir atau sesudah kena sihir? Sebelum yang terbaik. Nah, kita lanjutkan dengan muka surat 21, iaitu ruqyah sebelum Islam. Sudah atau belum ini, Pak? Sudah rasanya. Sudah rasanya. Sekarang 21. Oh, 22, maaf. Jenis ruqyah, ya kah? Okey, muka surat 22. Sebenarnya ruqyah bukan hanya terbatas kepada memohon perlindungan dari penyakit yang disebabkan oleh sihir sahaja. Jadi ruqyah bukan sekedar memohon perlindungan daripada penyakit yang disebabkan oleh sihir sahaja, tetapi sifatnya lebih umum dari itu, dan termasuk di dalamnya memohon perlindungan dari segala jenis bencana atau bala. Dan ruqyah pula ada dua jenis, iaitu pertama ruqyah sesudah ditimpa bala dan ruqyah sebelum ditimpa bala. Ada ruqyah atau jampi-jampi yang kita baca sesudah kena bala. Yang kedua, jampi-jampi atau ruqyah sebelum kena bala. Nah, hadirin dan hadirat, kita bahas dulu ruqyah sesudah ditimpa bala. Bala maknanya ujian atau musibah. Di antara dalil tentang adanya ruqyah sesudah ditimpa bala ialah pertama dari Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, bahwa Jibril pernah mendatangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalu berkata, "Hai Muhammad, adakah engkau sakit?" Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Benar, aku sakit." Lalu Jibril pun membaca ruqyah berikut. Tolong ikuti. Bismillahi arqiq, Bismillahi arqiq, min kulli syai'in yu'zik, min syarri kulli nafsin aw 'ainin hasid, Allahu yashfik, Bismillahi arqiq. Dengan nama Allah aku jampikan engkau. Siapa yang jampi ini? Kepada siapa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan nama Allah aku jampikan engkau daripada segala sesuatu yang menyakiti engkau, daripada kejahatan semua jiwa dan pandangan orang yang hasad. Allah lah yang menyembuhkan engkau. Dengan nama Allah aku jampikan engkau. Hadis sahih riwayat Imam Muslim.
Oleh sebab itu jampi ini kita boleh tak baca kepada orang yang kena sihir? Boleh? Boleh? Tak perlu minta dijampi oleh bomo. Kadang-kadang iman kita lebih kuat dari bomo. Mengapa percaya bomo? Yang mustahak, betulkan iman kita, tawassul pada Allah dengan membaca Al-Quran dahulu, tak kira apa surah. Lalu kita bertawassul kepada Allah melalui ayat-ayat Quran, melalui nama-nama Allah, Al-Asma'ul Husna. Lalu kita baca kemudiannya dengan doa ini. Doa yang diajar atau yang dibaca oleh Jibril kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini membuktikan ada tak di dalam Islam rawatan-rawatan dengan bacaan-bacaan tertentu setelah seseorang kena sihir? Yes. Yang kedua, daripada Osman bin Abil As As-Saqafi radhiyallahu anhu bahawa dia telah mengadu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahawa badannya sakit-sakit. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepadanya, apa kata Nabi kepada Osman bin Abil As? Letakkan tangan kananmu di atas bahagian badanmu yang sakit. Kemudian bacakan jampi ini. Tolong ulangi. Bismillahi, bismillahi, bismillah. A'udzu billahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhazir. A'udzu billahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhazir. A'udzu billahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhazir. A'udzu billahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhazir. A'udzu billahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhazir. A'udzu billahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhazir. A'udzu billahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhazir. Dengan nama Allah, dengan nama Allah, dengan nama Allah. Kemudian disusuli dengan doa ini sebanyak 7 kali. Aku memohon perlindungan kepada Allah dan kekuasaannya daripada kejahatan yang aku alami dan yang aku takuti. Hadis riwayat Imam Muslim. Betul tak hadis ini juga sahih? Dengan 2 dalil ini dapatlah kita simpulkan bahawa ada dalil orang yang sakit itu boleh dirawat dengan jampi. Jampi dengan maksud ruqyah. Jadi hadirin dan hadirat sekali lagi, ruqyah ini bukan hanya minta dilindungi oleh Allah dari sihir, tapi segala bentuk penyakit. Boleh Ustaz cerita sedikit pengalaman? Boleh? Dulu Ustaz, masalah lutut. Salat pun kadang-kadang duduk. Berjalan bertongkat. Naik tangga tak boleh. Karena sakit. Bangun tidur selalu krem. Tak boleh bangun. Kebetulan pada suatu pagi ada kuliah subuh di Bangi. Bangun jam 5 macam biasa. Siap untuk pergi kuliah subuh. Lalu tak boleh bangun. Ketika itulah ingat ayat ini. Ingat ruqyah ini. Pegang 2 lutut. Bismillah 3 kali. A'udzu billahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhazir.
kita bertawasul dulu kepada Allah dengan amal-amal saleh. Ya Allah, aku bertawasul kepadamu dengan nama-namamu yang mulia dan sifat-sifatmu yang maha tinggi. Aku juga bertawasul kepadamu melalui amal-amal saleh yang pernah aku lakukan. Aku akan pergi untuk beri kuliah subuh, menafsirkan Quran, untuk menyampaikan ajaranmu ya Allah kepada jemaah. Sekarang aku sakit, sembuhkanlah. Lalu baca doa tadi. Macam satu perkara yang menakjubkan. Langsung boleh bangun, berjalan macam biasa. Guru kadang-kadang boleh cerita pengalaman dia. Bukan bangga. Betul tak? Tak cerita. Allah tolong. Allah tolong. Ini memberi makna, sakit lutut bukan sihir kan? Dia masalah. Semua orang kalau umur-umur di atas 60 akan alami. Tapi tidak cerita Allah tolong. Tetapi obat makan jugalah. Tapi dalam keadaan terjepit, betul-betul ditolong oleh Allah Azza wa Jalla. Boleh bawa kereta, boleh bangun, boleh naik tangga ketika itu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah, sekali lagi hendak beritahu, jampi-jampi tadi bukan terbatas bila kena sihir sahaja. Tapi segala bentuk penyakit, kita boleh mohon pada Allah Azza wa Jalla. Ustaz juga barangkali pernah cerita, jam 3 pagi, sakit gusi dan gigi. Hendak pergi ke klinik 24 jam, malas, buka peti ais, painkiller, Panadol dah tak ada. Baca saja pada ibu jari beberapa ayat Al-Quran. Sebab kita tahu, betul tak ayat Quran adalah obat dan penawar? Baca, lalu letakkan saja, tak lebih dari 1 minit. Macam ditarik semua sakit itu, alhamdulillah lega. Cuma minta maaf Ustaz tak beritahu ayat mana, sebab lupa. Mengingat apa? Aisyah pernah pada suatu hari didatangi oleh tetamu. Rasulullah tak ada di rumah. Begitu Rasulullah sampai di rumah, Rasulullah panggil Aisyah, Aisyah, siapa wanita itu dan apa hajatnya? Ya Rasulullah, dia sakit. Dia minta kita buat sesuatu. Apa kata Nabi pada Aisyah? Iqra'i alaihal Quran. Baca saja padanya Al-Quran tanpa menyebut surat apa, ayat berapa. Boleh faham? Ini di situ dalilnya, ayat Quran sebenarnya semuanya adalah syifa. Syifa. Apa makna syifa? Penawar. Penawar. Sebenarnya banyak buku-buku tentang rawatan ayat ini bukan datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia dipanggil doa-doa mujarrabat. Apa makna mujarrabat? Mujarrab, betul? Apa makna mujarrab? Okey, itu Ustaz dah agak dah. Kalau tak berkesan, serasi, diterima, makbul, semua salah. Jarraba yujarribu, bahasa Arab, jarraba yujarribu maknanya try, coba. Mujarrab maknanya yang pernah dicoba oleh ulama-ulama zaman silam. Ternyata dia baca ayat itu, diberi minum pesakit, pesakit sembuh. Lalu dia perturunkan pada anak muridnya yang gurunya pernah coba. Itu makna mujarrab, iaitu bacaan-bacaan yang guru-guru dulunya pernah coba, lalu diperturunkan pada anak murid. Boleh faham maksudnya? Oleh sebab itu, kita boleh tak ikuti apa yang guru ajar? Boleh. Dengan syarat, jangan kata itu dari Nabi. Dia pernah dicoba, dan kita juga boleh coba mana-mana ayat Quran. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi, tentang rawatan setelah kena sihir, lalu kita baca ruqyah tertentu, ada tak dasarnya atau dalilnya? Ada. Cukuplah dengan 2 tadi, hadis sahih riwayat Imam Muslim.
Nah, kita berpindah kepada ruqyah sebelum ditimpa bala atau musibah. Kalau tadi sesudah. Nah, sekarang ini ruqyah sebelum ditimpa musibah atau bala. Daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma katanya, adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memohon perlindungan untuk Hasan dan Husain. Untuk Hasan dan Husain, kedua-duanya kan cucu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabda baginda, sesungguhnya datukmu, yakni Nabi Ibrahim, telah memohon perlindungan kepada Allah untuk Ismail dan Ishak dengan ruqyah ini. Tolong ikuti. U'izukum bi kalimatillahi tammah min kulli syaitanin wahammah wa min kulli ainin lahammah. Sekali lagi. U'izukum bi kalimatillahi tammah min kulli syaitanin wahammah wa min kulli ainil lammah. Aku memohon perlindungan untuk kamu dengan kalimat-kalimat Allah yang maha sempurna daripada segala gangguan syaitan dan gigitan binatang berbisa dan dari segala jenis sihir yang tercela. Hadis riwayat Imam Bukhari. Hadis ini sahih, riwayat Imam Bukhari. Tolong ulang sekali lagi. Doa ini sangat bagus. Ustaz jelaskan dulu sebelum kita baca sekali lagi. Sebagaimana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam punya dua cucu, Hasan dan Husain, anak Sayyidina Ali dan Fatimah. Ibrahim pula ada dua anak yang paling popular. Siapa dia? Ismail dan Ishak. Yang tua dulu, Ismail dan Ishak. Menurut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi Ibrahim memohon perlindungan kepada Allah agar Allah lindungi dua anaknya Ismail dan Ishak dari gangguan syaitan dan gigitan binatang-binatang berbisa dan dari sihir. Bacaan yang sama diguna pakai oleh Nabi. Sebagaimana kalau boleh Ustaz sebut satu lagi. Ketika Ibrahim diikat oleh Namrud untuk dilempar ke dalam api, malaikat datang untuk membujuk atau offer, menawarkan, "Ya Ibrahim, kau perlu pertolongan? Sebentar lagi kau akan dilempar dalam api yang bernyala-nyala." Ibrahim jawab, "Mengapa aku mesti takut pada api? Aku makhluk, api juga makhluk. Engkau juga makhluk, wahai malaikat. Aku tidak perlu bantuanmu. Aku hanya akan memohon pertolongan pada Allah. Kuasa membakar yang ada pada api milik Allah. Allah boleh tarik kuasa membakar itu bila-bila masa Allah mau." Lalu Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam hanya baca doa singkat, "Hasbiyallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Cukuplah Allah sebagai pelindungku dan Allah sebaik-baik pelindung. Baca itu, lalu dilempar ke dalam api. Bukan tak dilempar, dia dah dilempar. Lalu Allah berfirman, "Ya nar, kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Wahai api, sejuklah kamu dan selamatkan Ibrahim. Ibrahim berjalan dalam api. Ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dikejar oleh Abu Sufyan untuk dibunuh, beliau lari menyelamatkan diri. Juga bacaannya sama, "Hasbiyallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir." Akhirnya Abu Sufyan tak dapat mengesan di mana Nabi, karena Nabi tidak dapat dilihat, karena dilindungi oleh Allah Azza wa Jalla. Ada persamaan tak doa tersebut? Nah, persamaan dari sudut lain pula, sebagaimana Ibrahim protect dia punya anak Ismail dan Ishak dengan doa ini juga Nabi guna pakai untuk
protect atau lindungi cucunya Hasan dan Husain. Boleh faham? Itu sebabnya, betul tak kalau Ustaz katakan antara Nabi Ibrahim dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam banyak persamaan dan sangat dekat. Tolong ulang sekali lagi, kita juga boleh tak gunakan doa-doa yang dipakai oleh Nabi Ibrahim dan Nabi Muhammad tadi bila dalam keadaan kritikal, dikejar orang, tak dibunuh? Boleh tak? Boleh? Tolong ulang. Hasbiyallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Dan juga doa untuk protect kita punya anak-anak. Maklumlah sekarang ni anak gadis ke anak untuk belajar pergi ke tadika ke, bukan saja dirogol, bukan saja kadang-kadang diculik. Betul tak? InsyaAllah kita baca ini, anak-anak kita, cucu kita akan selamat insyaAllah. U'izukum bikalimatillahi tammah min kulli syaitanin wahammah wa min kulli ainil lamah. Apakah anak kita satu orang, dua orang, tiga orang, boleh dengan bacaan yang sama, tak perlu kita robah. Sebab pada asalnya kalau untuk dua orang kan u'izukuma, betul tak? Pada asalnya u'izukuma, tapi kita jamakkan, kita niatkan untuk cucu-cucu kita yang lain-lain, anak-anak kita yang lain-lain, itu adalah lebih baik. Kita jamakkan dalam bentuk plural. Okey. Yang kedua, adanya ruqyah sebelum kena atau ditimpa musibah. Daripada Uthman ibnu Affan radhiyallahu anhu katanya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, siapa yang membaca ruqyah ini sebanyak 3 kali pada awal siangnya atau pada awal malamnya, niscaya dia tidak akan ditimpa bahaya atau mudarat pada siang dan malamnya. Ini dia. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwa sami'ul alim. Dengan nama Allah yang tidak dapat memberi mudarat bersama namanya segala yang berada di bumi dan segala yang berada di langit, dan dia maha mendengar lagi maha mengetahui. Hadis sahih riwayat Imam Ahmad. Ustaz ada sebut juga ini di dalam buku wirid Rasulullah pagi petang. Betul tak? Kita bagi 3 kali petang, 3 kali pagi, insya-Allah Allah akan lindungi kita dari perkara-perkara yang tidak elok. Ustaz pernah baca satu buku, Khalid ibn Walid, yang karena keberaniannya mendapat gelaran Asadullah. Asad maknanya singa. Asadullah, singa Allah. Dia pernah memimpin peperangan di zaman Rasul sebanyak 18 kali. 18 kali. Tapi beliau, Allah protect, tidak meninggal dunia dalam peperangan. Pada suatu hari, Yahudi cabar Khalid ibn Walid. Kata Yahudi, wahai Khalid ibn Walid, ini racun first class. Kalau engkau ada Tuhan yang boleh membantumu, menolongmu, minum. Aku nak lihat sampai di mana kehebatan kamu. Dalam buku itu diceritakan, Khalid ibn Walid jawab cabaran tersebut dengan meminum racun tersebut. Tapi sebelumnya membaca 3 kali, Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwa sami'ul alim. Beliau minum dan tidak menjejaskan racun tersebut. Dan boleh tak doa ini kita juga baca, ajar pada anak-anak kita, terutama gadis yang kadang-kadang bersama rakan-rakan, boleh saja dimasukkan pil-pil yang menghayalkan, betul tak? Zaman sekarang. Boleh?
insya-Allah dengan membaca tersebut tidak memudaratkan apa yang kita minum. Nah, hadirin dan hadirat, setelah kita tahu ruqyah sebelum ditimpa musibah ada, ruqyah sesudah ditimpa musibah juga ada, dalilnya dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadirin dan hadirat, sedikit menyimpang, fitnah selalu menimpa manusia ada dua. Fitnah yang menimpa manusia sehingga membuat agama mereka jadi rosak ada dua. Tolong ikuti. Fitnah syahwat, fitnah syubhat. Fitnah syahwat dan fitnah syubhat. Ustaz pernah sebut ini, cuma mau remind saja. Fitnah syahwat penyebabnya karena terlalu ikut hawa nafsu. Karena terlalu ikut hawa nafsu seks, akhirnya berzina. Karena terlalu ikut nafsu ingin kaya cepat, akhirnya mencuri dan rasuah. Karena terlalu memperturutkan hawa nafsu, akhirnya membunuh dan mencederakan orang. Itu namanya fitnah apa? Syahwat. Satu lagi fitnah syubhat. Syubhat maknanya samar-samar. Nah, kalau fitnah syahwat tadi penyebabnya adalah ikut hawa nafsu, fitnah syubhat pula ialah karena kecetekan ilmu agama. Karena kedangkalan ilmu agama. Karena tidak ada ilmu agama, segala-gala pegangannya adalah samar-samar, tidak pasti. Nah, tidak lengkap rasanya bila kita bahas fitnah, syahwat dan syubhat hanya menyebut penyebabnya. Penyebab seseorang dilanda fitnah syahwat adalah karena didorong oleh hawa nafsu. Fitnah yang melanda seseorang, fitnah syubhat, karena kurang ilmu. Nah, macam mana cara merawat atau melindungi diri dari ditimpa fitnah syahwat? Jawabnya sabar. Jawabnya sabar. Obatnya sabar. Apa makna sabar? Menurut bahasa, imsak. Apa makna imsak? Menahan. Bila nafsu seks mendorong untuk berzina, lalu orang tersebut sabar. Sabar dengan makna menahan. Betul tak dengan menahan akhirnya tak jadi berzina? Begitu didorong ingin kaya cepat supaya mencuri atau rasuah lalu ditahan, betul tak akhirnya tidak jadi mencuri dan tidak jadi rasuah? Karena terlalu marah, tidak mencederakan lawan, lalu ditahan, sabar, betul tak akhirnya tidak jadi mencederakan dan membunuh orang? Yes. Obatnya fitnah syahwat adalah sabar. Dan obat untuk merawat fitnah syubhat, yaitu kedangkalan ilmu tadi, adalah apa dia? Yakin. Ulang sekali lagi, yakin. Yakin saja yang boleh merawat penyakit syubhat. Dan hadirin dan hadirat, setuju tak kalau Ustaz katakan untuk mencapai derajat yakin, yakin tidak boleh datang begitu saja? Perlu tak kita mendalami ilmu? Perlu tak kita attend kelas? Ini semua membawa kepada keyakinan. Nah, andai kata sebelum masuk majlis ini tadi, ada tak ya cara kita supaya musibah itu tidak menimpa kita? Buat sesuatu,
Kita jawab ada tak? Tadi ada. Iaitu kita baca bacaan-bacaan tertentu sebelum kena musibah, dan juga boleh kita hindarkan musibah setelah kita kena musibah. Dengan mengetahui dalil-dalil tadi, boleh tak kita sekarang ini dah sampai ke peringkat yakin? Yes, karena dah ada ilmu. Dan kita kena ingat, ilmu bila berkaitan dengan akidah mesti diambil dari kalamullah atau kalamur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sebab Ustaz bagus juga sebut bab ini. Pagi tadi Ustaz ditanya oleh seseorang melalui telefon, Ustaz, boleh tak saya berobat pada seseorang? Dia boleh tangkap jin. Dan dia tahu berapa ekor jin ada dalam diri kita. Ustaz kata, Ustaz tidak recommend lah. Sebab Rasulullah pernah tangkap jin. Rasulullah cekik lagi malah, sampai menjulur lidahnya kena tangan Rasulullah, sejuk. Rasulullah ikat di suatu tiang untuk dilempar oleh anak-anak. Tapi baginda begitu mengingat bahawa dapat kontrol jin ini Allah hanya beri untuk Nabi Sulaiman, lalu beliau lepaskan. Padahal satu ekor saja. Yang ini boleh tangkap sampai beribu-ribu. Hadirin dan hadirat, kita orang Islam ada cara sendiri. Betul tak? Jangan kita gunakan hal-hal semacam itu. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Hadirin dan hadirat, jangan lupa ya, ini nombor handphone Ustaz. Ustaz sengaja tulis ini. Kalau ada apa-apa masalah, SMS saja. Nanti Ustaz akan buka ini. Malam ini nampaknya sampai jam 1. Taklah, jangan takut. Jam 11 kita ada setengah jam saja lagi. Tapi Ustaz ingin memanfaatkan masa sebaik-baiknya biar kita faham. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Apakah ruqyah itu tauqifiyah? Hadirin dan hadirat, tauqifiyah maknanya terhenti dengan apa yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ustaz buat contoh. Setelah kita belajar sekian lama dari beberapa ustaz kita, tolong jawab. Sebelum ustaz ditanya, ustaz nak tanya dulu. Ibadat dalam Islam tauqifiyah atau tidak? Tauqifiyah. Yes. Salat subuh 2 rakaat itu terhenti dengan apa yang telah ditetapkan oleh Rasul. Boleh tak kita tambah-tambah atau kurangi? Tak boleh. Tauqifiyah. Kita dah belajar juga nama-nama Allah. Boleh kita reka-reka ke atau tauqifiyah? Tauqifiyah maknanya wakaf, terhenti dengan apa yang Allah beritakan. Tauqifiyah dari kata wakaf, wukuf. Wukuf itu berhenti, wakaf dalam ilmu tajwid kan berhenti, stop. Jadi tauqifiyah maknanya ibadat tauqifiyah. Kita tak boleh reka-reka. Nama-nama Allah tauqifiyah. Sekarang pertanyaannya, apakah ruqyah juga tauqifiyah? Ini yang jadi pembahasan kita. Kalau tauqifiyah maknanya kita tidak boleh jampi kecuali jampi yang datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, dalam hal ini tauqifiyah maknanya tetap atau tidak boleh diubah. Sungguh banyak doa dan zikir atau ruqyah yang berguna yang telah diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada umatnya, sama ada dari ayat-ayat Al-Quran ataupun melalui hadis-hadisnya. Di antaranya ada ruqyah atau zikir yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah tetapkan tentang beberapa bilangannya. Tentang berapa bilangannya? Ada tak Rasulullah tetapkan bilangannya?
Macam tadi, bila kita sakit-sakit, bismillah 3 kali. A'udzu billahi wa qudrati min kulli syai'in min syarri ma ajidu wa uhazir. Berapa kali? 7 kali. Bila Nabi tetapkan 3 kali dan 7 kali, kita perlu tak terikat dengan bilangan yang Nabi telah tetapkan? Yes. Nabi suruh tak kita supaya berzikir habis salat 33 kali, 33 kali, 33 kali? Yes. Kalau Nabi telah tetapkan, kita kena ikut. Di antaranya ada ruqyah atau zikir yang Rasulullah telah tetapkan tentang beberapa bilangannya. Bilakah masanya? Ada tak zikir pagi, ada zikir petang? Ada tak zikir pagi sahaja? Nah, itu maksudnya, masanya. Dan bagaimana caranya dan lain-lain. Tentang caranya pula, tentang sakit tadi kan disuruh oleh Rasul, pegang bahagian sakit dengan tangan kananmu. Itu caranya. Untuk ruqyah jenis ini, maka kita tidak dibenarkan untuk merubahnya, sama ada menambahnya atau menguranginya. Umpamanya, zikir pagi saja, zikir petang saja, zikir pagi dan petang, bilangannya 3 kali atau 7 kali atau 10 kali, dibaca menjelang tidur, mengusap tangan ke seluruh badan dan sebagainya. Dalam hal ini kita hendaklah melakukannya sebagaimana yang telah ditetapkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebab baginda tidak pernah mengatakan sesuatu berdasarkan hawa nafsunya, tetapi semuanya adalah wahyu dari Allah. Kalau tak salah Ustaz juga pernah sebut, bacalah kalau bangun malam 5 rangkap zikir, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, astaghfirullah, la ilaha illallah. Masing-masing berapa kali? 10 kali. Kemudian ikuti dengan doa, Allahumma hdina warzuqna wa afina wa na'udzubika min dhiqil maqam yaumal qiyamah. Bila itu kita amalkan, insya-Allah ketika dibangkitkan di padang mahsyar, jiwa kita akan aman dan tenteram. Tidak takut, tidak menggelabah. Masing-masing bacaan 5 rangkap tadi berapa kali? 10 kali. Datang tak dari Nabi bilangannya? Yes, 10 kali, 10 kali. Sebab Rasulullah tidak pernah bercakap berdasarkan hawa nafsunya. Dan kita jangan tanya mengapa 10? Tak perlu. Sebagaimana kita tak boleh tanya mengapa subuh 2 rakaat, maghrib 3 rakaat. Tak perlu. Itu namanya tauqifiyah. Allah Subhanahu wa taala menyebut atau berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Dan tidaklah yang diucapkannya itu Al-Quran menurut kemahuan hawa nafsunya. Ucapannya itu tiada lain hanyalah wahyu yang diwahyukan kepadanya. Tetapi jika terdapat ruqyah yang pernah dicoba, ini yang Ustaz maksudkan tadi, mujarrab. Mujarrab maknanya zikir atau doa yang pernah dicoba atau mujarrab oleh seorang selain ruqyah yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan ternyata ruqyah tersebut berkesan atau berguna untuk tujuan pengobatan, maka ruqyah itu tidak dilarang menurut syariat Islam. Sebagaimana Ustaz pernah coba sendiri. Ketika di universiti dulu, ada satu interview untuk menetapkan kelayakan kita tahap apa. Hati menggelabah, hati panik, gugup. Pengalaman Ustaz. Mudah-mudahan ini dianggap atau boleh digolongkan mujarab.
Ustaz ketika itu hanya baca Qul huwallahu ahad 3 kali. Dengan keyakinan, sekali Al-Ikhlas dibaca sama dengan sepertiga. Bila 3 kali macam kita baca seluruh Al-Quran. Rasulullah pernah menyuruh Siti Aisyah membaca Al-Quran hingga khatam sebelum tidur. Aisyah tanya, manalah termampu ya Rasulullah? Lalu Rasulullah beri panduan, bukankah sekali membaca surat Al-Ikhlas itu sama dengan sepertiga? Baca saja wahai Aisyah 3 kali. Ganjarannya sama dengan kamu baca satu Al-Quran 30 juzuk. Ustaz pun baca surat Al-Ikhlas 3 kali. Dengan bantuan Allah langsung tenang. Langsung tenang. Ini maksud Ustaz. Ustaz tidak terima dari mana-mana, cuma pernah dengar baca Rasulullah menyebut sekali surat Al-Ikhlas dibaca sama dengan sepertiga Al-Quran. Begitu juga yang beliau suruh Aisyah baca sebelum tidur. Dengan kuasa Allah langsung tenteram. Dan Ustaz boleh tak Ustaz perturunkan pada anak-anak. Bila agak menggelabah, panik, baca. Dan anak-anak komen pun sama. Ini yang namanya mujarab. Boleh faham tak? Tidak datang dari Rasul, tidak datang dari mana-mana, cuma kita sendiri coba. Tidak jadi masalah. Ini yang dimaksudkan dalam hal ini kita tidak tertakluk dengan tauqifiyah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Adapun sebab-sebab kebolehannya. Mengapa boleh kita mereka jampi sendiri? Antaranya, pertama, pengobatan melalui ruqyah, termasuk salah satu dari jenis pengobatan tradisional, seperti dengan pengobatan melalui ramuan herba. Ini bagus untuk kita renung. Pengobatan melalui ruqyah termasuk salah satu dari jenis pengobatan tradisional, seperti dengan pengobatan melalui ramuan herba. Kewujudan obat-obatan herba kebanyakan berdasarkan pengalaman atau percobaan sehingga memberi manfaat bagi manusia. Ia tidak semestinya terikat dengan ketetapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin dan hadirat. Bismillah. Mungkin ada di antara jemaah yang belum faham. Ustaz jelaskan. Rawatan melalui ruqyah konsepnya sama dengan rawatan melalui herba. Orang-orang asli berjalan ke mana-mana berlari tanpa selipar, tanpa kasut. Sesekali mereka akan terluka. Obat tak ada, jauh di laut, di tengah-tengah hutan. Lalu ada di antara mereka yang kunyah pucuk-pucuk daun tertentu. Mereka hanya agak saja. Lalu ditampal pada bahagian luka, ternyata berhenti darahnya. Lalu diceritakan kepada orang-orang lain. Betul tak itu berdasarkan pengalaman? Itu namanya mujarab. Dia coba dulu, lalu berkesan, lalu dia beritahu kepada orang lain. Macam itu juga bila kita gunakan ayat-ayat tertentu, lalu bacaan-bacaan tertentu ternyata sembuh dengan izin Allah. Sama tak konsepnya? Cuma hari ini, sebenarnya pil apapun hari ini dikapsulkan, dijadikan tablet. Betul tak itu semua sebenarnya diproses secara moden. Yang dulunya kan hanya pakai tumbuk saja. Betul tak? Dia prinsipnya sama. Itu maksudnya. Hadirin dan hadirat. Yang kedua, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah menyuruh sahabatnya agar membaca ruqyah
yang diamalkannya di zaman jahiliyah. Kemudian Nabi SAW tidak melarang mengamalkannya selama ia tidak mengandungi unsur-unsur syirik. Nah, saya kira bab ini kita sudah bahas. Seorang sahabat bertanya, "Ya Rasulullah, saya amalkan ruqyah ini di zaman jahiliyah. Apakah sekarang saya boleh teruskan mengamalkan jampi tersebut?" Kata Nabi, "Coba perdengarkan padaku." Nabi tidak langsung mengatakan tak boleh. Segala yang datang di zaman jahiliyah tak boleh. Nabi tidak sebut itu. "Perdengarkan padaku." Setelah Nabi dengar, lalu Nabi kata, "La ba'sa bih." Tidak ada masalah. Boleh teruskan. Apa sebab? Karena bacaan tersebut itu tidak ada unsur-unsur syirik. Ada tak terkadang-kadang jampi-jampi tertentu yang ada unsur syirik? Ada tak? Ada. Po kanan, po kiri. Mambang kuning, mambang merah, mambang hijau. Itu semuanya pemanggil mambang hantu-hantu itu syirik. Itu tak boleh. Umpamanya kita create satu jampi. Sebagai contoh, "Ya Allah, ya Tuhanku, aku yakin tidak ada yang dapat menyembuhkan penyakit kecuali hanya Engkau. Ayahku sudah seminggu dalam keadaan sakit. Aku mohon, ya Rabb, sembuhkanlah penyakitnya." Boleh tak? Clear, tak ada unsur syirik pun. Dan tak pernah kita jumpa dari Rasul pun menyebut macam itu exactly. Betul tak? Maksud macam itu. Tak mengapa. Itu maksudnya. Hadirin dan hadirat, kita teruskan. Nah, kalau begitu, kalau ruqyah itu yang kita perlu terikat bila datangnya dari Rasul tentang bilangannya, bila masanya, caranya, tetapi yang tidak datang dari Rasul, juga boleh tak kita jadikan jampi? Boleh tak? Dengan syarat tidak ada unsur syirik. Okey, nah sekarang syarat-syarat ruqyah yang dibolehkan. Ruqyah yang diperbolehkan mestilah memenuhi syarat-syarat berikut. Mesti memenuhi syarat-syarat berikut. Yang pertama, ruqyah mestilah bersih dari unsur syirik. Ini sebagaimana sabda Rasul sallallahu alaihi wasallam setelah baginda diperdengarkan oleh sahabat ruqyah jahiliyah. Tolong ikuti. La ba'sa birruqi. La ba'sa birruqa. Ma lam yakun fihi syirkun. Tidak mengapa ruqyah itu selama tidak terdapat syirik di dalamnya. Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Yang kedua, ruqyah, hadirin dan hadirat, kita sedang memperkatakan tentang ruqyah dibolehkan dengan syarat. Tentu saja hadirin dan hadirat setuju tak kalau Ustaz katakan syarat ini diperlukan jika ia bukan dari Quran dan Sunnah. Boleh faham? Setuju tak kalau Ustaz katakan bila ruqyah itu diambil dari ayat-ayat Quran dan hadis Nabi yang sahih, mesti tidak ada unsur syirik. Ini tidak syaratkan apa lagi. Yang disyaratkan ini bila ruqyah yang kita reka. Pertama, tidak boleh ada unsur syirik. Yang kedua, ruqyah tidak diperbolehkan melalui khidmat tukang sihir, karena sihir adalah haram hukumnya. Ini termasuk bomo-bomo yang kadang-kadang menggunakan ayat Quran juga, tapi ada dakwaan-dakwaan lain. Kadang-kadang digunakan cincin, diikat pada benang, diputar-putar, lalu dijatuhkannya, terletak pada ayat tertentu di atas Quran yang dibentang. Lalu itulah ayat yang akan dibaca. Ustaz tidak recommend cara macam ini. Sebab seolah-olah kita dapat petunjuk dari mana itu? Sebab tadi Ustaz pernah kata kepada yang bertanya,
dalam Islam, sebab yang bertanya itu berkata, Ustaz, ada ustaz mengatakan kita boleh lalui apa saja cara asalkan dapat mendekatkan diri kita kepada Allah. Okey. Cantik memang kata-katanya itu. Kita boleh buat apa saja asalkan tujuannya untuk mendekatkan diri kita kepada Allah. Dakwaannya antara lain, bila tidak salat diganggu, bila ini diganggu, bila ini diganggu. Lalu ada satu bomo yang offer, bila saya buat cara-cara macam ini, awak akan tenang beribadat. Nampaknya cantik tak? Tujuannya cantik tak? Okey, Ustaz jawab, di dalam Islam ada satu kaedah. Tolong ikuti, al-ghayah la tubarrirul al-wasilah. Matlamat tidak menghalalkan cara. Matlamat menghalalkan cara kan itu teori Machiavelli yang diguna pakai oleh komunis. Betul tak? Yang Ustaz tahu macam itu? Betul ke Pak? Iya. Matlamat menghalalkan cara itu adalah cara komunis yang dikenal dengan teori Machiavelli. Islam tidak. Ustaz buat contoh. Bila balik kampung tengok surau dah 5 tahun tak dibangun-bangun kerana tidak ada biaya. Lalu kita pun balik buat sesuatu, rasuah sana, rasuah sini, curi sana, curi sini. Tujuannya 1 sen pun tak ambil. Dapat 10,000 kita sumbang pembinaan surau. Matlamatnya bagus tak? Caranya tak bagus. Tak jadi. Sebab innallaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah itu baik dan Allah tak terima kecuali dari sumber-sumber yang baik. Hadirin dan hadirat, untuk mendapat ketenangan jiwa ketika menghadap Allah, Islam ada ajar tak? Ala bizikrillahi tatmainnal qulub. Ingatlah, ketahuilah olehmu, dengan banyak berzikir kepada Allah, jiwamu akan tenang. Itu Allah yang sebut. Aqimis salata li zikri. Dirikanlah salat untuk mengingati aku. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sebut tak dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari, Allah turun ke langit dunia pada sepertiga akhir malam. Ada tak? Lalu Allah berfirman, tidak seorang pun ketika ini memohon hajat kepadaku kecuali aku kabulkan hajatnya. Tidak seorang pun ketika ini yang memohon ampunan kepadaku kecuali aku ampunkan dosa-dosanya. Dan kata Nabi, itu berlaku setiap malam. Dengan statement Rasul tersebut dalam hadis yang sahih, kita yakin tak Allah memang turun ke langit dunia? Yakin tak? Macam mana dia turun, jangan bahas. Kita dah bahas bab ini. Oleh sebab itu memohonlah, ya Allah, aku selalu dapat gangguan, tolonglah tenangkan jiwaku. Hadirin dan hadirat, siapa yang ikut Ustream atau ikut ke GPA, kalau tak salah 2 minggu yang lalu kita ada bahas satu nama Allah, Al-Mu'min. Hadirin dan hadirat, Allah boleh tak dipanggil Al-Mu'min? Ana Mu'min, Muhammad Nur Mu'min, Hafsah Mu'minah. Mu'min maknanya lelaki yang beriman, Mu'minah wanita yang beriman. Allah boleh tak dipanggil Mu'min? Ada yang menggeleng nampaknya. Okey. Nah, di sinilah Ustaz pernah buat contoh di suatu tempat. Fitnah, syubhat melanda karena kita tak ada ilmu. Betul tak? Karena tidak ada ilmu tentang itu, Allah boleh tak dipanggil Al-Mu'min, kita jadi samar-samar. Ini namanya fitnah syubhat. Cara untuk mengobati fitnah syubhat mesti yakin. Macam mana untuk mendapat keyakinan? Coba tolong ikuti ayat 23 surat Al-Hasyr. Huwallahu allazi la ilaha illahu
Al-Malikul Quddus, As-Salamul Mu'min, Al-Muhaimin, Al-Azizu, Al-Jabbarul Mutakabbir. Dialah Allah, tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia. Dialah Maharaja, Al-Malik, Al-Quddus, Maha Suci, As-Salam, yang Maha memberi keselamatan, Al-Mu'min. Allah yang sebut namanya Al-Mu'min. Cuma bukan Allah beriman, bukan. Al-Mu'min maknanya yang memberi keamanan dan ketenteraman dalam jiwa makhluknya. Aman, iman, dia sama akar katanya alif mim nun. Allah lah yang memberi keamanan dan ketenteraman pada jiwa insan. Mintanya kepada siapa? Pada bomo ke kepada Allah? Siapa yang mampu menenteramkan dan mengamankan jiwa seseorang yang resah? Siapa? Allah sahaja. Atas dasar itu Allah dipanggil Al-Mu'min. Betul tak? Dengan tahu adanya ayat Quran, oh, rupanya ada nama Allah yang dipanggil Al-Mu'min. Nah, ini yang Ustaz maksudkan. Di dalam Al-Quran Allah sebut, syaitan tidak akan boleh ganggu orang-orang yang beriman. Syaitan hanya akan kontrol orang-orang yang melakukan syirik. Lihat ayat 99 dari surat An-Nahl. Ada disebut itu. Itu sebabnya kita belajar akidah, kita hendak kuatkan iman supaya syaitan tak boleh ganggu kita. Betul tak? Nah, hadirin dan hadirat sekali lagi, bila kita ingin mendapatkan ketenteraman lalu kita datang kepada bomo, bomo pula mendakwa dia boleh tangkap jin sekian banyak. Nah, percaya ada orang yang boleh tangkap jin, yang percaya dalam diri kita ada berapa banyak jin, ini sudah menyeleweng daripada prinsip. Betul tak, Pak? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan sedikit lagi. Yang ketiga, tidak dibolehkan melalui khidmat tukang tilik yang mendakwa mengetahui perkara gaib walaupun ia tidak mengamalkan sihir. Nah, ini dia. Walaupun dia tidak mengamalkan sihir, lalu digunakan ayat-ayat Quran, tapi dia mendakwa dia tahu perkara gaib. Itu juga termasuk tak bomo tadi? Saya pakai ayat Quran, cuma saya tahu ada berapa ekor itu dalam diri awak. Wah, itu maknanya dia mendakwa perkara gaib. Itu syarat. Syarat tak boleh jampi-jampi itu menggunakan khidmat tersebut. Yang keempat, ruqyah yang diambil dari Al-Quran dan sunnah Nabi SAW hendaklah difahami maknanya. Sebab ruqyah yang tidak difahami maknanya ada kemungkinan terdapat di dalamnya unsur syirik. Kita belajar jampi-jampi tertentu bahasa Siam. Kita sendiri tak faham. Kita bukan orang Siam. Atau dari bahasa Jawa, kita sendiri tak faham. Kita bimbang ada kemungkinan. Ustaz cerita pengalaman Ustaz sedikit. Ustaz dah cerita rasanya. Tapi Ustaz ulang sedikit saja lagi. Tahun 92, Ustaz balik dari haji, langsung dapat berita abang anak beranaknya sakit karena kesurupan, masuk jin. Lalu Ustaz balik. Lalu abang kata, saya dapat amalan-amalan ini dari orang yang menurun. Orang yang menurun itu hendak bantu saya. Bila kamu dapat musibah begini, baca doa ini. Dan dia mendakwa dia duduk 18 tahun di Mekah. Lalu dia ajarlah.
Semua ditulis dalam bahasa Arab. Lalu Ustaz tengok, karena kita faham bahasa Arab, banyak unsur-unsur syirik di dalamnya. Lalu saya kata, bang, siapa yang beritahu ini? Ada seorang gadis yang dia boleh menurun dan keluar suara orang tua. Gadis, bila dia dah menurun itu, kelakuannya macam orang tua. Dia perempuan, baru umur 19 tahun. Tapi bila dah menurun itu, masuk makhluk lain, dia akan pakai songkok hitam. Dia akan minta kopi, kau, dan dia minta rokok kretek dengan bara api. Dia mula isap rokok. Saya bilang, tolong buat macam itu bang. Saya hendak tanya dia. Lalu begitu sudah jadi, lalu dia tanya, saya tahu Ustaz. Oh, dia panggil Ustaz. Duduk kan di kampung Malaysia. Oh, saya pernah sampai di rumah Ustaz. Dan ceramah Ustaz sehari dua ni saya juga hadir. Cuma saya minta maaf lah kalau saya tersalah. Awal-awal lagi dia sudah protect dia. Lalu Ustaz tidak jawab, kecuali Ustaz kata, khallina natakallam bil lughatil arabiyyah. Mari kita cakap bahasa Arab. Ana sami' itu, aku dengar dari abang, kamu telah duduk 18 tahun di Mekah. Di lorong apa kamu duduk? Saya duduk 8 tahun di sana. Semua lorong saya tahu. Minta maaf, tak apa, saya tak pernah cakap macam itu. Lihat tu, dia mula bohong. Dia yakini abang dia pernah duduk 18 tahun di sana. Itu sebabnya kalau dia ajar bahasa Arab, abang tulis saja. Abang pula tak faham bahasa Arab. Itu sebabnya Ustaz kira satu keluarga mesti ada yang tahu bahasa Arab, walaupun seorang. Betul tak? Ringkasnya, dia minta maaf. Dia minta maaf. Semua ajaranmu itu adalah syirik. Saya minta maaf lah kalau ada unsur-unsur syirik. Dia create apa yang dipanggil dengan penanggal. Tahu penanggal? Abang, anak-anak lihat penanggal. Tahu tak? Kepala saja dengan barang dalaman, organ, internal organ, bergantung di shilling. Nah, bila baca apa yang dia ajar, langsung hilang. Rumah abang dekat tepi pantai. Macam ada buaya yang naik. Bila ditabur bertih dan dibaca-baca yang dia ajar, langsung hilang. Kan maknanya dia yang create ini semua. Betul tak? Dia create, dia suruh baca ini supaya abang tu dan anak-anaknya telah syirik. Lalu ringkasnya, Ustaz berdialog dekat setengah jam dengan orang tersebut yang menamakan dirinya Wak Ngah. Oh, namanya Wak Ngah. Awas, lain kali jangan kamu ganggu lagi keluarga ini. Kalau kamu ganggu lagi, saya akan buat, tahulah apa yang saya akan buat. Sebenarnya gertak saja. Ringkasnya, tahun 92, Ustaz bekalkan wirid Rasulullah pagi dan petang saja. Yang Ustaz tulis tu, bang, anak-anak, amal ini pagi dan petang. Tahun 92, maknanya sudah 20 tahun. Sampai sekarang tak datang-datang lagi gangguan itu. Kita hendak beri gambaran ruqyah cara Rasul itu betul-betul mantap tak? Berkesan, sungguh berkesan. Rasulullah yang ajar. Baca ini, baca ini, baca ini, kamu akan dapat protection dari Allah hingga hari esok. Baca lagi hingga hari esok. InsyaAllah, ini yang sedikit gambaran bahawa rupanya bila kita memohon kepada Allah ikut cara yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, insya-Allah semua boleh diatasi. Dan yang terakhir orang yang membaca ruqyah dan pesakit tidak boleh percaya atau beriktikad bahawa ruqyah yang menyembuhkan penyakit
atau menjauhkan dirinya daripada ditimpa bala, sebab kedudukan ruqyah hanyalah sebagai peranan senjata. Boleh faham maksudnya ni, Pak? Hadirin dan hadirat, jangankan ruqyah jampi-jampi. Seseorang boleh tak jatuh syirik dengan menelan Panadol? Bila dia sakit kepala, pening, telan Panadol. Boleh syirik tak orang ini? Boleh, bila dia mendakwa Panadol yang menyembuhkannya. Itu maksud Ustaz. Bagi kita, ruqyah tak ubahnya bagaikan Panadol. Bila dengan ruqyah akhirnya sembuh, yang menyembuhkan tetap Allah, cuma ruqyah itu hanya sebab saja, sebagaimana sebabnya obat-obat yang lain. Ustaz kira ini yang dapat Ustaz sampaikan. Walaupun hanya 1 jam, Ustaz kira adalah sedikit gambaran yang boleh kita yakini sehingga tidak was-was lagi dalam menghadapi hidup beragama kita. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ada apa-apa pertanyaan? Bukan, ini bukan dari sini. Ada SMS tapi dari Indonesia. Baiklah, karena dah malam, kita jumpa lagi insya-Allah. Berapa hari bulan, Pak? 1 Mac, ya. 1 Mac insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So kita jumpa insya-Allah 1 Mac ya. 2 minggu lagi insya-Allah. Dan esok ada kelas talaki bagi siapa-siapa yang ada berpeluang untuk hadir, dijemput hadir esok ya, jam 10 pagi. Itu saja pengumuman saya, dan akhirnya dijemput jemaah semua untuk jamuan ringan di belakang sana ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.